Haino hai routine checking khlaimani jorao khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 75 bottle phatar hani chuwak. Patimung Santri Bazar thana amchaio. Patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Hasteo salbrumno kaisa khe kaisa thai routine checking khlaiwi dalbidal phekmani manwi khwnwi manjakmani koktwma kasui phaio. Sangrong salo haino hai Santri Bazar thanani second officer SI Suklamoni Debbarma tei SI Roton Debnath ni manjakmungo khungsa bike malkhungo raid khlaiwi manjakha 75 bottle phatar hani chuwak. Patimung Santri Bazar thana amchaio. Phiyaba patimungo khoroksano phano romani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Santri Bazar thanani police. অন্যান্য দিনের মতো আমরা ভেহিকেল চেকিংয়ে আসলাম এই অলসরা দশমী রিয়াংপাড়া। তখন যখন আমরা চেকিং করতেছি গাড়ি আর বাইকগুলা, তখন বাইক একটা আমরা দেখা অ্যাবসকন্ডিং মানে ভাগ করেছিল। তখন আমরা সন্দেহ হয়েছে এটা ব্যাগের মধ্যে আছে কিছু সাসপেক্টেড জিনিস, ড্রাগস আছে। তখন এই ব্যাগগুলা ফালাইয়া বাইকটা নিয়ে পলাই গেছে দশমী রিয়াংপাড়া অলসরা। তারপরে, আমরা ওই মালগুলা সিজ করছি, সিজ করে থানাতে নিয়ে আসি। এখন? এটা কোর্টে পাঠাবো। অবশ্যই জারি থাকবে। Thank you, sir. Santri Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang.